Draga djeco, danas pričamo priču Gladna gusjenica. Na sjaju mjesečine na listu je ležalo malo jajašce. Na toplome, ljetnom suncu, nedjeljnome, iz jajeta je izašla mala gusjenica. Počela je tražiti nešto za jelom. U ponedjeljak je pojela jednu jabuku, ali je i dalje bila jako gladna gusjenica. Utorak je pojela 2 kruške, i dalje je bila mnogo gladna gusjenica. U srijedu je pojela 3 šljive, ali je i dalje bila mnogo gladna gusjenica. U četvrtak je pojela 4 jagode, ali je i dalje bila mnogo gladna gusjenica. U petak je pojela 5 naranči, ali je i dalje bila mnogo gladna gusjenica. U subotu je pojela 1 komad čokoladnog kolača, sladoled, lizalo, krastavicu, tortu, mafin, lubenicu i 1 komad sira. I od silnoga jela gusjenica se mnogo udebljala i postala je jedna velika gusjenica. Stomak je zabolio, pa se vješto u jednu čahuricu skrila. Nakon dugih dana mirovanja, ona na kraju reče: sad je dosta. I odjedanput gusjenica jedan divan leptir posta.